Samherjamálið er risahneyksli í Noregi, segir norskur skattasérfræðingur. Fyrrverandi seðlabankastjóri segir málið skaða stöðu Íslands á alþjóðamarkaði. Rætt verður við utanríkisráðherra í fréttatímanum. Fjórir björguðust úr brennandi húsi á Akureyri í morgun en tíma var óttast fimmta íbúan. Þrjár íbúðir eru í húsinu sem gjörónýtt og allt sem í því var. Álitsgjafar hafa farið hörðum orðum frammistöðu Andrésar Bretaprins í viðtali við BBC í gær, fyrrverandi fjölmiðlafulltrúi Buckingham hallar, sagði að það hafi verið óbærilegt að horfa á viðtalið. Gifsplata með rakavörn var sú fyrsta sem myglaði í rannsókn á myglu í byggingariðinaði. Enginn hefur enn þegið boð ókeypis gistingu í mygluskálanum. Gott kvöld. Samherjamálið svo umfangsmikið að opinberar rannsóknar þörf, segir norskur skattasérfræðingur. Þá veki málið upp spurningar öryggi norska bankakerfisins þegar kemur að peningaþvætti. Sigrid Klebo Jakobsen stjórnandi Tax Justice Network í Noregi, samtaka sem berjast gegn skattaundanskotum og peningaþvætti. Hún segir samherjamálið hafa vakið upp margar spurningar þar í landi. It has such a big dimension and the money involved that this is quite a big scandal in Norway. Hún segir þetta í fyrsta sinn sem norskur banki sé tengdur peningaþvætti. Stjórn DNB fyrirskipaði fyrir helgi innanhússrannsókn á samherjamálinu, en Jakobsen segist hafa takmarkað að trú á slíku, þar sem þannig rannsóknir enda oftast með því að lágt settu starfsfólki kennt en stjórnendur sleppa. We also need external investigations and go really deep into and prosecute the people who need to be prosecuted. It's incredibly important that we now focus on these banks and their role in facilitating these huge amounts of what looks to be corrupt money. We have seen so many money laundering cases involving the Nordic banks lately that something seems to be very wrong. Jakobsen vonast til að stjórnmálamenn láti sig máli varða því vandinn virðist kerfislægur. Hún hefur rannsakað sérstaklega hvernig stórfyrirtæki hafa notfært sér veika innviði Afríku og flutt þaðan fjármagn, meðal annars í gegnum flókið net aflandsfélaga. This case in particular also fits into that picture of these enormous money flows that are channeled on in very ingenious and creative ways to mask what's really going on, and with that, below that mask you find corruption and you find all sorts of dodgy business. Fyrrverandi formaður Sjálfstæðisflokksins segir samherjamálið sennilega mesta áfall sem þjóðin hefur orðið fyrir síðan í bankahruninu. Skattað orðspor landsins geti skaðað stöðu Íslands á alþjóðamarkaði, segir fyrrverandi seðlabankastjóri. Þetta er auðvitað bara mjög alvarlegt og sennilega mesta áfall sem þjóðin hefur orðið fyrir eftir hrun. It will make life deep more difficult for Icelanders and for Icelandic companies because they will have harder to get access to global capital. Yes. It will be more difficult to make investments in Iceland and Icelandic jobs will be less secure. Þetta er auðvitað mikið siðferðilegt áfall fyrir atvinnulífið. Having these cases with all the tax havens in Turtola, the Vintris case, being on the grey list and of course the history of the banking crisis. It's very important now for Iceland to clean up and take the lead on this. Mótmælt hefur verið í Windhoek, höfuðborg Namibíu undanfarna daga, þar sem þessir krafist að ráðamenn sem sakaðir spillingu verði handteknir, eignir þeirra verði gerðar upptækar og fristar. Bernhard S.A., sjávarútvegsráðherra og Saki Sjangala, dómsmálaráðherra, sögðu af sér í vikunni eftir umfjöllun Kveiks og Stundarinnar greiðslur samherja til namibískra ráðamanna. Namibíska ríkisstöðin NBC greinir frá því að forseti Namibíu ætli ekki að grípa til frumstæðra aðgerða til að kljást við spillingu. Forsetin sagði það grunsamlegt að þessar ásakanir kemur fram svo skömmu fyrir kosningar sem verða eftir 10 daga. Velkominn Guðlaugur Þór. Þetta mál það hefur haft mjög neikvæð áhrif á íslenskt samfélag og ásýnd Íslands. Ertu sammála því að þetta hafi skaðað stöðu Íslands á alþjóðavettvangi eins og þeir heldur fram í morgun Þorsteinn Pálsson og Svein Harald Aukart? Þessar fréttir eru áfall og það er ekki bara áfall svona gagnvart okkur út á við, heldur sömu leiðis
að þá held ég að þjóðin sé hafi miklar áhyggjur af því að ef þetta reynist rétt að þá erum við að sjá hérna háttsemi sem er alveg forkastanleg og eins langt frá því sem við viljum sjá þegar og viljum trúa að íslenski aðilar geri þegar í viðskiptum í hvort sem er í þessum löndum eða öðrum. Þá eftir eins og að koma í ljós hvernig þetta mál þróast og sömulegis hvað áhrif það hefur og það mun örugglega taka einhver tíma fyrir okkur átt okkur á því en við fylgjumst mjög grannt með því hvað er að gerast í erlendu fjölmiðlum og ekki síst í Namibíu. Þannig að ráðuneytið er að fylgjast með því hvað áhrif þetta hefur á orðspor Íslands? Við gerum það alltaf og erum auðvitað sérstaklega að gera það núna í þessu tilfelli og en það á auðvitað eftir að koma í ljós hvernig mál þróast. En hafið þið verið í sambandi við stjórnvöld í Namibíu? Það sem við gerum í þessu tilfelli er það að sendir okkar gagnvart Namibíu er í miklu sambandi við ræðismann okkar þar. En síðan geri ég ráð fyrir því en það er náttúrulega ekki á vegum utanríkisráðuneytisins sem gerir ráð fyrir því að það er stofnanir sem að rannsaka þetta og það er afskaplega mikilvægt að hún fari fram og við treystum því að þar til bæri yfirvöld bæði hér og í þessu löndum að þau rannsaki þetta mál ofan í kjölinn og ég geri ráð fyrir því að þar muni og eigi sér stað samskipti. Eru þið að leita upplýsinga þetta tiltekna mál hjá stjórnvöldum í Namibíu eða Noregi? Það er máli og það er mjög mikilvægt að það sé alveg hreinu. Þetta snýr nú þegar að rannsaka þetta mál og kanna hvað er til í því og það verður að gera það að fullri einur og festu og við erum með þar til bæri yfir til að gera það. Þannig að málið er ekkit þannig séð á borðið utanríkisráðuneytisins? Það sem að okkur snýr er það að við erum að fylgjast mjög vel með umfjöllun og ef eitthvað kemur upp á borð íslenska stjórnvalda á alþjóðavettvangi þá heyri það auðvitað til okkar en á þessu stigi að þá erum við fyrst og fremst að fylgjast með umfjölluninni og sömuleiðis að þá held ég að við séum öll sammálum mikilvægi að þess að þetta sé rannsakað. Takk fyrir það, Guðlaugur Þór. Fjórir björguðust úr brennandi íbúðarhúsi á Akureyri í morgun. Tíma var óttast að einn væri inn í eldhafinu en svo reyndist ekki vera. Húsið við Norðurgötu 3 logaði stafnana á milli þegar lögregla og slökkvilið komu á vettvang á 7. tímanum í morgun. Það eru 3 íbúðir í þessu gamla bárujárnsklædda timburhúsi og mikill eldsmatur og erfiðar aðstæður fyrir slökkviliðið. Já, virðist það gerst mjög hratt sko. Sem sagt, þegar við erum kallar á staðinn og fara reykkafara strax hérna og reyna að komast inn en urðu frá að hverfa. Og þeir flúðu út þegar byrjaði að hrynja úr loftum og gólfi í húsinu voru farin að gefa sig. Já, þetta er bara, eins og ég segi, snúðust að sprauta vatnið inn í húsið utanfrá inn glugga og hurðir. 4 íbúar húsins komust fljótlega út, en íbúarnir eru 5. Ekki náði samband við þann 5. og tíma var óttast að hann væri inni í brennandi húsinu. En svo náðist loks í hann í síma og komin ljós að hann hafði ekki verið heima. Nú er klukkan rétt að verða 9 og slökkviliðið búið að rífa þakið af húsinu og það er að mestu leyti búið að slökkva eldinn. Ríkur auðvitað úr öllu ennþá og það er ekki nokkur spurning að þetta hús er gjörónýtt. Þetta var bara skelfilegt, það var mjög mikill eldur hérna í húsinu. Þannig að þetta var skelfilegt að horfa upp á þetta. Slökkvistarf stóð fram undir kvöld og svo geti farið að rífa þurfi húsið til að ná að slökkva í glæðum sem leynast allt hús. Lögregla rannsakar nú eldsupptök en mestur eldur var í annarri íbúðinni á neðri hæð og þar fyrir utan. Viðbragsteymi Rauðakrossins veitti þeim íbúum áfallahjálp sem þess þurftu en ljóst er að þeirra tjón er mikið. Þarna uppi bjuggu ung hjón og það er bara skelfilegt, þarna missa þau allt sitt, bara hreinlega. Það fer allt þarna. Og drengur niðri hérna í suður íbúðinni, nýbúinn að kaupa hana. Þeir sem ekki búin að vera þarna nema tæpt ár. Ný uppgerð íbúð, þetta er sem best veit og það er allt farið. Það er bara þannig. Almannatengslafulltrúi Andrésar Bretaprins sagði upp í dag vegna viðtals prinsins á BBC í gærkvöld. Í viðtalinu, sem klukkustundar langt, sver Andrés af sér ásakanir konu sem segir hann hafa brotið á sér kynferðislega þegar hún var 17 ára. Álitsgjafar hafa í breskum miðlum í dag farið hörðum orðum frammistöðu Andrésar í viðtalinu og hann sagður hafa verið ótrúverðugur og hrokafullur. Fyrrverandi fjölmiðlafulltrúi Buckingham Hallar sagði í viðtali við breska ríkisútvarpið að það hefði verið næsta óbærilegt að horfa á viðtalið.
She was very specific about that night. Mm. She described dancing with you and you profusely sweating and that she went on to have bath, possibly. There's a slight problem with the sweating because I have a peculiar medical condition, which is that I don't sweat or I didn't sweat at the time. I think that last night was a PR disaster. Well, any sensible thinking person, anybody in the PR business would throw their hands up in horror at the very suggestion that he puts himself up in front of a television camera to explain away his actions and his friendship with Jeffrey Epstein. Í dag er alþjóðlegur minningardagur fórnarlömb umferðarslysa. Þess var minnst með því að fljúga þyrlu Landhelgisgæslunar frá Reykjavíkurflugvelli og lenda henni á þyrlupalli við Landspítalann í Fossvogi. Þá var þar einnig stillt upp bílum þeirra sem koma að umferðarslysum eins og lögreglubíl, sjúkrabíl og björgunarsveitarbíl. Viðburðir voru víða land í tilefni dagsins. Í ár var sérstaklega hugað að aðstandendum. Mínútu þögn var tileinkuð þeim sem eiga sárt að binda vegna umferðarslysa. Kínverskir hermenn hjálpuðu til við hreinsunarstarf eftir mótmæli í Hong Kong í gær. Fjöldi fólks heldur áfram að mótmæla stjórnvöldum í sjálfstjórnarhéraðinu, bæði með friðsömum hætti og ófriðsömum. Hermenn úr kínverska frelsishernum hjálpuðu til við hreinsunarstarf eftir mótmæli í gærdagsins. Mun það vera fyrsta aðkoma kínverska hersins af mótmælunum, en hinga til hafa stjórnvöld í Kína beðið eftir formlegri beiðni sjálfstjórnarhéraðsins Hong Kong aðstoð. Mótmælendur kveiktu eld við göngubrú við Tækniháskólann í Hong Kong sem mótmælendur hafa lagt undir sig. Þar kom til átaka þegar lögregla skaut táragasi á mótmælendur. Lögreglumaður fékk ör í fótlegginn í nótt eftir að mótmælandi vopnaður boga skaut á honum. Aðrir mótmælendur beittu friðsamari meðölum til að koma skoðunum sínum á framfæri. Til að mynda þau sem mynduðu langa mótmælaröð hönd í hönd í höfuðborginni í dag. Vonast er til þess að niðurstöður úr miklu skála rannsóknarstofu byggingar iðnaðarins verði til þess að efni sem mikli minna séu valin. En hefur enginn viljað gista í skálanum? Síðustu mánuði hafa áhrif miklu á byggingarefni verið rannsökuð í miklu skálanum við Keldnaholt í Reykjavík. Við höfum tekið sýni frá helstu innflytjendum á krossviði, spónaplötum, gifsplötum og öðru. Síðan er þetta sett í mismunandi rakastig og geymt þar í nokkra mánuði. Flest sýnin mikla fyrr eða síðar, en mikill munur er eftir því við hvaða rakastig þau eru geymt. Þá geta verið allt upp í 7 ólíkar tegundir miklu í hverju sýni. Þegar maður horfir á birkikrossviðin hérna, að þá sér maður ekki mikið fyrir maður fyrir að kíkja á bakhliðina hérna til dæmis. Til að fá nákvæmar niðurstöður þarf að taka fleiri sýni seinna. Það er þó strax margt sem kemur á óvart. Það var náttúrulega gifsplatan sem var með rakavarnalagi, að þá miklaði fyrst á rakavarnalaginu. Þá er líka mikill munur á milli sýna af sömu gerð. Þetta er einungis fyrsti áfangin og því getur síðari niðurstöður orðið forvitnilegar. Við munum náttúrulega líka reyna að fá iðnaðinn til að velja efni sem miklar minna. Eða hægar, þannig að það verði minna í af þessu í samfélaginu. Og hér inni er rúm, en þið eru ennþá að byrja til fyrsta nættugestinu? Já, við byrjum upp á ókeypis gistingu í viku, en enginn hefur þegið það. En það hefur verið brotist inn. En engu var stólið, sem er furðulegt. Og þá ætlum við að líta til veðurs. Komið sæl, það var fínt og fallegt veður í dag og bjart og kalt í veðri. En það eru breytingar núna í nótt og í kvöld og nótt og morgun, vaksandi suðvestanátt og þykknar upp suðvestan til skila nálgast landið og fer líklegast í nokkuð hvassan vind hér við suðvestu ströndina sérstaklega. En ágætis veður lengst af á norður og austurlandi, það eru kalt í veðri, frosttölur, væntanlega tveggjast af frosttölur inn til landsins í nótt. En það dregur úr frosti svo á morgun og verður líklegast frostlaust víða sunnan og vestanlands allavega. Í fyrramálið þá verður komin hvassviðri, jafnvel stormur svona við suðvestuströndina og svona upp úr með morgninu þá líklegast mun taki gildi vinda viðvörun gul upp úr svona 10 og það svona
hversir aðeins með morgninum og líklegt að fara í storm og styrkin víða þarna við og sérstaklega undir Eyjafjöllum og kviður upp fyrir 30 metra á sekundu. Þannig að, en svona öllu jafna þá svona strekkingur eða allhvass vindur sunnan og vestanlands inn á landi verður staðbundi kvassara svona við Hafnarfjallið og Kjalnesi og en fínasta veður svona bjart og kalt á norður og austurlandi en dregur úr svo frosti þegar líður á daginn. Sjáum hér vindaviðvörunina sem að verður í gildi mest allan daginn á morgun en svona þykna smá saman upp norðan til en svona nokkuð bjart nyrst á landinu eiginlega mest allan daginn. Og á þriðjudaginn þá ennþá gulviðurinn verður líklegast í gildi síðst á landinu sérstaklega þá undir Eyjafjöllum verður áfram svolítið hvasst þar en og stormur líklegast og kviður upp fyrir 30 metra á sekundur en það svona þykknar upp á öllu landinu meir og minna og yfirleitt hiti fyrir ofan frostmarkið og á miðvikudaginn þá svona líkur á því að skilin fari eitthvað inn á landið en það samt svolítið óvissa í því þannig að það ekkert víst að það verði mikil úrkoma í þessu og á fimmtudaginn svona ennþá viðlóandi úrkoma hér á Suðausturlandi en svona ágætis veður víða og þurft að kalla. En í Evrópu þá er rigning í Oslo eða sett í Noregi sunnan til allavega ágætis veður og milt orðið í Svíþjóð og Danmörku. Víða skúrir hér og nokkuð milt austast í álfunni og dregur eitthvað úr úrkominu hér við Adriahafið búið að vera mikil úrkoma þar en það er nýlega hérna sem að kemur hérna á vestanverðu Grænlandshafi með meiri úrkomu og svo er skúrakent og svona frekasvalt í Íberíska. Þetta verður síðasta kortið í kvöld, verið sæl. Þá ætlum við að rifja upp það sem var helst í þessum fréttatíma. Samherjamálið er risa hneyksli í Noregi, segir norskur skattasérfræðingur. Fyrirverandi seðlabankastjóri segir málið skaða stöðu Íslands á alþjóðamarkaði. Utanríkisráðherra segir ráðuneytið fylgjast náið með umfjöllun erlendra fjölmiðla. Fjórir björguðust úr brennandi húsi á Akureyri í morgun en tíma var óttast fimmta íbúan. Þrjár íbúðir eru í húsinu sem gjörónýtt og allt sem í því var. Álitsgjafar hafa farið hörðum orðum frammistöðu Andrésar Bretaprins í viðtali við BBC í gær. Fyrirverandi fjölmiðlafulltrúi Buckingham hallar sagði það hafa verið óbærilegt að horfa á viðtalið. Gifsplata með rakavörn var sú fyrsta sem myglaði í rannsókn á myglu í byggingariðinaði. Enginn hefur enn þegið boð ókeypis skistingu í mygluskálanum. Þá þessu fréttatíma lokið, hann verið styttra lagi vegna beinnar útsendingar frá leik Moldóvu og Íslands hér á eftir. Næstu fréttir í útvarpi klukkan 10 í kvöld og nýjustu fréttir má alltaf finna á rúv.is. Segjum þetta gott að sinni og þökkum samfylgdina helgina. Verið sæl.